Halo, balik lagi bersama Pompol di Kupas Abis. Beberapa hari kemarin gue sedikit ada keluhan leher. Jadi leher gue pas bangun tidur tuh kayak agak pegel-pegel dari leher sampai ke pundak dan semuanya tegang gitu loh. Nah, terus kemarin gue sempat browsing di e-commerce, gue nyari bantal yang bisa numpu di leher gue nih. Soalnya kayak bantal biasa nggak terlalu cocok. Nah, gue udah beli sih bantalnya, dan ini gue repeat order lagi karena cocok. Nah, ini dia bantalnya. Ini bantalnya namanya Informa Mini Contour Cool Gel Pillow. Oke, mau tahu gimana ulasannya? Langsung aja check this video out. Jadi ini bantalnya si Informa Mini Contour Cool Gel Pillow. Jadi si bantal ini harganya sekitar 160 ribuan. Ini salah satu yang gue bisa bilang yang termurah dan sumpah nyaman banget. Jadi bantal ini tuh dari memory foam. Jadi enak banget di leher tuh, nyangga pundak bangun pagi dijamin seger gitu ya. Gue gak disponsorin, tapi ini gue udah beli 3 jadinya ya. Kemarin gue beli 1 dan anak-anak gue suka, jadinya gue beli lagi. Oke, langsung aja gue buka dulu bantalnya. Sebentar, gimana nih bukanya? Gue lupa ya. Dari atas ini. Nah, jadi ini memang dirancang untuk bisa dibawa-bawa. Jadi bantal ini begitu dibeli langsung dapet sarung bantalnya. Nah, ini bantalnya ya. Oke, jadi kalau dari samping dia begini bentuknya nih. Nah, jadi ini tekukan. Biasanya gua tidurnya begini nih, kepala gua ada di sini untuk nyangga. Jadi begitu miring ke kiri dan miring ke kanan, itu leher gua sama pipi gua itu tetap kesangga. Nah, nanti gue praktekin ya. Nah, bedanya si bantal ini, selain dia pakai memory foam, jadi bantal ini juga hypoallergenic ya. Jadi ini antibakterial, anti tungau, sama yang lain-lainnya. Jadi bantalnya aman banget, buat orang alergi juga aman. Nah, cuman PR-nya adalah bantal ini tidak boleh dicuci. Di garis bawahi lagi ya, bantal ini nggak boleh dicuci. Yang boleh dicuci cuma sarungnya. Nah, di beberapa tempat gue lihat bantalnya itu bantal doang. Nah, ini dapat sarungnya. Dan bedanya lagi kenapa gue beli yang brand ini, karena nih gue bongkar aja ya sekalian ya, baru ntar kita tes praktek. Nah, ini dia memory foamnya. Oke, jadi kalau memory foam tuh gini nih, kalau kita tekan timpes, dia langsung balik lagi ke posisi aslinya dia. Nah, yang keduanya lagi yang gue suka adalah bantal ini ada cooling gelnya. Nah, cooling gel itu apa? Jadi cooling gel itu kalau lo tahu yang kayak apa ya, batu es abadi bilangnya ya. Jadi yang kalau lo taruh di kulkas dia nahan dingin lama. Nah, ini cooling gelnya. Jadi lo tetap adem gitu loh. Gue seneng banget sih pakai bantal ini. Selain ada cooling gel, memory foamnya juga, sarung bantalnya enak banget. Dia tipis tapi apa ya, gue sih selama tidur di sini bawaannya adem banget gitu loh. Cooling gelnya jadi berasa. Nih, gue suka banget dengan 160 ribu, tidur nyaman gue bisa terjamin. Ingat, sehat itu mahal. Jadi dibanding tidur gue gak nyenyak besoknya gue sakit, mendingan gue pakai yang nyaman lah ya. Nah, ini dia model bantalnya. Timpes. Oke. Nah, jadi perawatannya tadi gue tanya sama tokonya, katanya tokonya bilang bantalnya kalau bisa jangan pernah dicuci dan dijemur di sinar matahari terlalu lama. Ini sudah dilapisi sama plastik kok, jadinya harusnya aman walaupun lu keringetan ya. Jadi yang perlu dicuci cuman si sarung bantalnya aja, dan lu udah dapat sarung bantalnya by default kalau lu beli. Link pembeliannya nanti gue terapin lagi. Nanti gue cantumin di link di deskripsi, atau nanti bisa tanya gue langsung juga boleh. Ini nyaman banget. Nah, buat yang penasaran, langsung aja kita praktekin ya tidurnya. Oke, jadi ini si bantalnya, Mini Contour Cool Gel Pillow-nya dari Informa. Nah, ini bentuknya kayak begini. Jadi posisinya sebenarnya bukan begini ya kalau lo mau tidur. Posisinya tuh dibalik begini nih. Jadi posisi leher lo kalau gue praktekin nih. Nah, dia menyangga. Gue duduknya di pinggir, tidurnya di pinggir deh biar enak. Dah. Jadi dia tuh kayak nyangga gitu loh. Aduh, jatuh lagi tas gue. Jadi hidup lo tuh kayak Gemah Ripah Lojinawi gitu loh.
Nih, pas banget dia nyangga konturnya. Ini ada ininya nih, ada kupluk kayak baju gua. Nah, dia pas banget nyangga di leher. Nah, konon katanya ini bisa buat mengatasi kalau kalian mendengkur mungkin ya. Soalnya bentuk shape-nya ini bisa bikin tenggorokan kalian bisa lebih terbuka gitu loh, dan kalian bisa agak ngedengak gini. Jadi sumpah nyaman banget. Jangan sampai gua tidur nih, ini lagi nge-review nih. Oke. Nah, terus yang keduanya lagi, Bang, kalau miring gimana? Nah, kalau miring sama tuh pas banget nyangga pipi gue yang tembem ini, lihat, set, konturnya kejaga banget tuh, lihat ya. Nah, gitu. Wah, asli relax banget. Coba, jadi ini gue udah repeat order yang kedua. Tadinya gue doang beli sendiri, istri gue yang beliin, cinta suami. Jadi tadi istri gue doang yang beli, terus anak-anak gue seneng banget pakai bantal ini sampai gue nggak kebagian. Jadi istri gue beli lagi nih. Dan yang kedua, cool gel di dalamnya. Kalau lu taruh nih bantal di tempat dingin gitu ya, lama di AC, ini ntar dia kayak ada dingin-dinginnya gitu loh, kayak ada manis-manisnya. Dikira ini ya Nikon Air Mineral ya. Nah gitu. Nah kalau buat anak-anak ini bisa juga pakai yang begini. Tapi gue basically sih pakainya yang kayak tadi ya, dibalik posisinya. Ini nyaman banget, leher konturnya kejaga. Wih, asli. Bawaannya pengen tidur. Nah gue juga sering, misalnya kan gue majuin sampai pundak, terus guanya agak mundur gitu. Jadi buat kalau gue lagi pengen leher gue sakit banget, gue majuinnya sampai segini nih, biar kepala gue agak ngedengak, jadinya lebih plong gitu ya, buat relax ini. Nah kira-kira kayak gitu bantalnya sebelum gue tidur. Tapi basically ini recommended banget. Oke, sekian dulu gue bahas si Informa Mini Contour Cool Gel Pillow buat leher sehat. Jadi kalau kalian suka konten-konten yang kayak begini, jangan lupa di like dan jangan lupa juga di komen. Kalau ada pertanyaan tinggal dikomentarin aja. Nanti mungkin gue di hari-hari weekend gue bakal sering live streaming buat barang-barang yang udah pernah gue beli. Jadinya teman-teman bisa tanya lebih detailnya lagi. Tapi baru wacana sih. Oke, gitu aja dulu. Kalau suka konten gue yang kali ini, jangan lupa di like dan di komen, dan jangan lupa juga subscribe buat yang belum subscribe, dan aktifin tombol loncengnya supaya lu nggak ketinggalan informasi dari gue lagi. Basically ini produknya worth it banget, dengan seharga Rp160.000 aja tidur lu bisa terjamin. Ingat, sehat dan kenyamanan itu mahal. Jadi kayak 160.000 ya cengli lah ya. Gue sendiri udah beli 3 bantal ini, jadi gue sangat merekomendasikan bantal ini. Gue gak di-endorse siapa-siapa karena memang gue ngerasain nyamannya. Oke, segitu aja dulu. Papa Volt pamit and adios. Bye-bye.